Awe nos ta celebrando Dia Internacional di Hende Muhe hunto cu nos female leaders. Nos a invita tur nos supervisors y managers di Marriott pa asina nan sali un rato pafo di trabou y bin y enjoy dos guest speakers cu nos ta tin awe mainta cu a brinda nos un tiki training, un tiki informacion con pa maneha nos emocion, emotional intelligence y tambe con pa ta un lider den hospitality. Nos kier gradici Ivy Correa y Misha Raymond pa nan disponibilidad y tambe pa a bin awe mainta pa asina nan por dedica e mainta awe hunto cu nos leaders nan. Awe mi tin e honor di duna un presentacion pa loke ta Empathy Emotional Intelligence como Strengths den Female Leaders, organisa pa Marriott, un iniciativa hopi bunita, no solamente den celebracion di Dia di Muhe, pero tambe celebra e liderazgo di hende muhe. E presentacion a conecta cu hopi hende di publico, di esnan cu a atende, pasobra nos tur por reconoce kico emocion ta cu nos, pero con nos por usa esaki pa ta un miho lider tambe, den cualkier funcion cu bo ta eherce. E iniciativa ta bunita, bon bishita, Marriott tene hopi cuenta y duna hopi atencion na nos hende muhe den comunidad y den funcion, pero tambe pa loke ta e parti di conoce bo mes miho pa eherce e trabou riba un nivel un tiki mas halto. Mi ta hopi mi ta aprecia hopi di e oportunidad aki y mi ta spera di otro biaha por asisti y brinda tambe mi conocimento na e grupo aki di Marriott. Dus, masha danki. Awe mainta mi tin honor di ta parti di un programa pa tur e leaders nan di Marriott. Unda nos a papia di tema super importante, unda nan ta liderazgo y di ki manera nos lidernan por influencia no solamente nos team members nan, pero tambe e servicio. Y papia di servicio, nos ta papia over and over again di service mindset. Kico ta e mindset cu nos mester pa bin tur dia den un operation unda tur dia tin algo diferente. Esey ta importante pa lider y hende muhe den industria pa ta hopi consciente di esey, nos papia di emotional intelligence, con hopi esey ta afecta nos como lider nan y con hopi aware nos mester tin pa yega na pia trabou, lidera nos ekipo nan y keda duna e miho di nos. Mi kier duna Marriott, hopi danki pa e invitacion y feliz Dia di Muhe na tur persona. Un feliz dia di hende muhe na tur nos, hende muhe balente y fuerte di Aruba Marriott.